Injalo. So sithi ke ukumthandazo ukuba intshaba nazo bazoyizwa kuba kaloku yonke into esizamayo masuzamela wena balwe bona. So manje ngizama ufuna nje ithi umthandazo wokuba intshaba zoyizwe ingoma yezinyunyuko kukaninzi bendibandezela kwasebuncinaneni bakho kwangoku semncinci siyayazi uba nyhani ke kwangoku semncinci sengumntana bakhona abantu abangaboneli impumelelo kuba kaloku kuthiwa abanye abantu bayakwazi ukubona ingomso lakho semncinci balibone ingomso lakho. So kwakudala kwangoku semncinci bakhona abantu abanganqweneli into entlelelo kukaninzi bendibandezela kwasebuncinaneni kukaninzi bendibandezela kwasebuncinaneni bakho abangalithile noko abalimi balima entlanga bayolula indima yabo uYehova uzingisa izinqule izitya zabo ngeendawo mabadani babuye umva uba mabadani babuye umva kuba uyazama wena ngoku uzamayo wena siyayazi uba hayi awuphili wedwa ngasemhlabeni. So siyacela ukuba mabadani kuba xa uphumelele bazawudala uba uphumelele njani singakhange simnqwenele loo nto leyo uphumelele njani kuloo nto eyongayo engekasizalisi nesandla sakhe umvuzo engekalibazalisi nesondo lengubo yakho umbuphi wezithungo bengekathi nabadlulayo intsikelelo kaYehova mayibe kuthi thina bazalwane thina abantu sizicelayo uba siyayifuna nenkonzo lena siyafuna ukwazi ngoThixo. So sizocela yena uThixo uba makabe nathi ahlale nathi asikhusele xa sicela kuye asiphendule izinto zethu sizicela kuye asiphendule sikwazi ukuthi hayi ndinje namhlanje nguloThixo haleluya wathi wandiphendula. So asibuleleni ngaloo nto leyo siyanisikelela egameni likaYehova siyanisikelela egameni lakho uYehova kuba yonke into esiyenzayo thina phezu kwegama lakho uThixo siyasibulele igama lakho uThixo longenzela lale nto nomama lona wethu esithi uyazithengisela into zakazithengisela yena naye zonke izinto uba iyaphumelela into yakhe makabulele uThixo kuba uThixo ongenza uba makaphumelele. Amen.